Mejuah-juah man banta kerina, amin i ja pe kita kerinana ringan. Salam sehat selalu, pasu-pasu Tuhan tetap nemani kegeluhenta i bas Kamis si Badia tanggal 14 April 2022 enda. Bujur ninta man Tuhan Dibata, erkiteken perkuah ateNa ibereken Tuhan denga kesempaten man banta i bas kita ndengkehken kerna kebenaren Kata Dibata bas wari si sendah enda. Mari dage si petenengken pusuh perukurenta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, terpuji ras termulialah gelarNdu serasa lalap i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bas wari enda Tuhan, bujur melala ikataken kami man baNdu, erkiteken keleng denga kal ateNdu man kami anak-anakNdu, semaka bas wari enda ate kami ngorati kerna kebenaren KataNdu. Ngerana Kam dage, o Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami sekalak-sekalak, gelah alu bage KesahNdu si Badia si mereken pengertin arah kebenaren KataNdu enda. Terpuji ras termulialah gelarNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bapa nande senina ras turang, i ja pe kita kerinana ringan bas paksa genduari enda, bahan khotbahta 1 Korinti 11 ayat 23 seh 34, mari ras-ras kita mperdiateken kerna Kata Dibata enda. Sebab i bas Tuhan nari nge kualoken pengajaren si kuendesken man bandu e, e me maka i bas berngina Tuhan Yesus idudurken, ibuatNa roti. Janah kenca Ia ertoto ngataken bujur man Dibata, icepik-cepikNa roti e, jenari nina, "Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu. Lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Yesus calung, jenari nina, "Calung enda me iketen padan si mbaru, si isahken alu darehKu. Tep-tep kam minem tare calung e, lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Tep-tep kam man roti e, dingen minem tare calung e, alu bage iberitakenndu kematen Tuhan, sengayak Ia reh mulihken. E maka kalak si man roti Tuhan ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci ia iukum, sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage tep-tep kalak nguji banalah, jenari ipannalah roti e dingen minem tare calung e. Sebab kalak si man ras minem alu la nandai badan Tuhan i je, ia jine maba ukumen man bana, asum ia man ras minem e. Erkiteken si e me maka nterem kalak si kote dingen sakit i tengah-tengahndu, janah la sitik si enggo mate. Adi siadili man banta, maka la kita iukum bagi si e. Tapi adi iukum Tuhan kita bagi si e, tujunna e me gelah ola kita pagi iukum radu ras doni enda. Dage o senina-seninangku, adi pulung kam erbahan lakon persadan si badia, sitimanlah kam. Janah adi lit kalak melihe, manlah ia lebe i rumah, gelah ola erkiteken kepulungenndu e, kam kena ukumen Tuhan. Kerna persoalan-persoalan si deban, kuatur pagi e sanga aku reh. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sendah tanggal 14 April 2022, si peringeti me kerna Kamis si Badia i ja Dibata ngingetken kita kerna keleng ate Tuhan Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, si teridah arah kiniteruken ukur ras kesetian Tuhan e, ngalaken kiniseran si jadi usihen man banta kerina, janah sendah pe si lakoken kerna lakon persadan si badia. E maka arah bahan khotbahta 1 Korinti 11 ayat 23 seh 34 enda, i jenda Rasul Paulus nuriken man perpulungen i Korinti bahwa situhuna ia enggo ngaloken pengajaren, e me kap maka i bas berngina Tuhan Yesus idudurken, ibuatNa roti. Janah kenca Ia ertoto ngataken bujur man Dibata, icepik-cepikNa roti e. I ja roti e melambangkan sebagai simbol kula Tuhanta Yesus Kristus, si ibereken man gunanta. Bage pe kenca dung man ibuat Yesus calung, si merupaken iketen padan si mbaru, si isahken alu dareh Tuhan. Ertina roti ras calung merupaken simbol kula ras dareh Tuhanta Yesus Kristus. I ja tep-tep man roti dingen minem tare calung e, iberitaken me kerna kematen Tuhan sengayak Ia reh mulihken. Nina Paulus i bas ayat 27, "E maka kalak si man roti Tuhan ntah minem tare calungna, alu cara si la patut banci ia iukum, sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Engkai maka enda ikataken Paulus bage? Erkiteken tupung si e, i bas perpulungen i Korinti e, lit masalah-masalah si terjadi. Si pemena, lit ibegi Paulus berita terjadi perpecahan i bas perpulungen e. Selanjutna, asum kalak enda pulung, lanai ia man i bas pesta Tuhan, sebab tep-tep kalak merudu man panganna jine. Semaka deba lit si mabuk ban besurna. Ate Paulus gelah i rumahna sekalak-sekalak lah gia man ras minem lebe, gelah alu bage la ihinana perpulungen Dibata, janah la erbahan mela iakapna si musil. Enda kari banci uga terdauhen i bas 1 Korinti 11 ayat 18 seh 22. Sebab kalak si man ras minem alu la nandai badan Tuhan, i je ia jine maba ukumen man bana. Erkiteken si e, maka nterem kalak si kote dingen sakit i tengah-tengah perpulungen enda, janah la sitik si enggo mate. E maka i bas ayat 33 seh 34, ipersingeti Paulus tole, adi pulung erbahan lakon persadan si badia, sitimanlah. Janah adi lit kalak melihe, manlah ia lebe i rumah, gelah ola erkiteken kepulungen e kena ukumen Tuhan. Ertina Paulus mempersingeti perpulungen e gelah ratur, sebab Dibata labo Dibata kinilaraturen, tapi Dibata kiniraturen. I bas 1 Korinti 14 ayat 33. Adi siperdiateken kita arah bahan ogenta, Keluaran 12 ayat 1 seh 14, i bas padan si ndekah, Paskah e me peristiwa ndaratna bangsa Israel i bas taneh Mesir nari. Janah erkiteken keleng ate Dibata, bangsa e iselamatken Dibata. I bas mempersembahken persembahan man Tuhan pe, bangsa enda terkhusus man perbapan, kepeken milih sada anak biri-biri, ntah pe anak kambing guna keluargana. Janah adi keluargana la nterem, ertina gelah ola e terbuang. Sebaikna min irasken ras kalak si deh rumahna, gelah keri kai si itasakken e. Alu memperkiraken teremna kalak si manca ras si terpan sekalak-sekalak. Si pilih banci biri-biri ntah pe kambing, tapi la banci la bajarna. Umurna 1 tahun, si la erpandangen. Darehna ibuat sitik, jenari tamaken ku binangun pintun si pajek duana ras ku beloti si berteng i babo pintun rumah ingan asuh-asuhen e ipan. Kai maksudna enda ibahan? Gelah adi mentas Tuhan, dareh si i bas pintun ndai jadi sada tanda maka i je me bangsa Israel ringan. Isilahi Tuhan saja. E maka, la kena kai pe bangsa enda asum iukumna kalak Mesir, munuh kerina anak dilaki sintua, subuk manusia bage pe asuh-asuhen bage pe kerina dibata-dibata bangsa Mesir. Ayat 12 seh 13. E maka adi siperdiateken i bas ayat 8, i bas berngina dagingna harus ipanggang, jenari ipan ras gulen-gulen si pagit ras roti si la itama ragi. Gulen-gulen si pagit melambangkan kerna kegeluhen bangsa Israel si pagit tupung ia kerina i bas taneh Mesir, i ja kalak enda ngenanami perbudaken. Sementara roti si la itama ragi melambangkan pemisahen kalak Israel si enggo itebus i bas Mesir nari, e me doni ras dosa-dosa nari. Ragi maksudna i bas Pustaka Si Badianta melambangkan dosa ras pencemaren. Banci kari ioge terdauhen i bas Keluaran 13 ayat 7, Matius 16 ayat 6, Markus 8 ayat 15. Bage ka pe roti si la itama ragi melambangkan pertobatan, penolakan dosa, ras penyerahan total kepada Allah. 1 Korinti 5 ayat 6 seh 8 si isina kerna ragi si ndekah, e me kap dosa, kejahatan, si enda harus dage iambekken. Janah kerehen Yesus Kristus mereken keselamaten si pasti lit biak-biak si bersih dingen benar. Adi enggo sialoken Kata Dibata, e me kap Yesus Kristus e. I bas ayat 11 lit kata-kata si ngatakensa, "Tupung si harus kam make paken erdalan ndauh. Pake sepatundu, cikep cikenndu." Ertina kata-kata enda ngatakensa sebagai simbol kerna pentingna ketaaten i bas bangsa Israel enda man Tuhan Dibata. Paskah sebagai peringet-ingeten man bangsa Israel enda kerna penyelamaten arah Dibata nari, seh makana ia terkelin. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bahan invokasionta Johanes 6 ayat 35. Nuriken kerna Yesus. Ia me roti si mereken kegeluhen. Isi reh ndahi Yesus lanai ia melihe. Isi tek man Yesus lanai ia muas. Si ertina bahwa Yesus Kristus e me pangan pertendinta. Segelah reh gegehna kinitekenta, i bas kita nggit ngaloken Yesus Kristus sebagai Tuhan ras Juru Selamatta. Ikut muat bagin kita i bas perjamuan kudus ntah pe lakon persadan si badia, si isimbolken roti e me daging kula Tuhanta Yesus Kristus, ras anggur e me simbol dareh Tuhanta Yesus Kristus. Gelah kita ndatken keterkelinen, banci kari ioge terdauhen i bas Johanes 6 ayat 53. Temanta memperingeti kiniseran Yesus. Marilah kita nginget mulihi kerna kiniseran Tuhanta Yesus Kristus si enggo reh ku doni enda. Tuhu luar biasa pengorbanen Tuhan Yesus e man banta, guna kita manusia si erdosa, segelah kita beroleh keselamaten. Arah si enda erlajar kita bahwa Tuhan Yesus la mementingken diriNa sendiri. Uga kita. Pengorbanen kai si enggo ibahan kita sedekah kita nggeluh i bas doni enda, terutama i bas jabunta, selaku bapa ras nande ras anak-anak, gereja, masyarakat, ras i ja pe kita kerinana ringan. Apakah pengorbanen materi, tenaga, perukuren, terutama perasaanta, si banci saja pusuh peratenta enggo ceda, ras la kita nggit ngalemi salah kalak si deban? E maka arah lakon persadan si badia enda, ibabai kita guna nginget mulihi kerna kiniseran Tuhanta Yesus Kristus, si enggo mate nebusi dosa-dosanta manusia. Ingetlah, kita pe lit kangkap kiniseran-kiniseran si nihadapi kita i bas doni enda. Tapi si kerinana lenga bo sebanding i bas pengorbanen Tuhanta Yesus Kristus, segelah kita banci terkelin. E maka marilah, segelah nggit kita ngalemi salah kalak si deban. Adi si enda ilakuken kita, enda tandana, la isikurken dirinta sendiri. Tapi nggit kita berbagi kasih, nehken kekelengen man kalak si deban. Erkiteken enggo sialoken kita leben kerna keleng ate Kristus e, si ringan i bas pusuhta. Marilah bapa nande, senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kita menyadari bahwa makna lakon persadan si badia e labo sekedar segelah kita ikut muat bagin saja i bas kita man roti ras minem lau anggur e. Tapi enggo ieteh kita bahwa i bas tep-tep kita ngelakoken lakon persadan si badia enda, mari dage sipesikap pusuh ukurta i rumah nari. Enggo kita ertoto, segelah ersikap kita i bas ngaloken roti ras lau anggur e, si nandaken bahwa kegeluhen pertendinta reh gegehna i bas keleng ate Kristus e. Amin kai pe masalah-masalah si reh nandangi kegeluhenta, jabu tep-tep jabunta, kepeken reh ngasupna kita erkiteken perkuah ate Tuhan Yesus Kristus. Dibata si masu-masu kita kerinana, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur melala kerna Kata Dibata si enggo idengkehken kami. Sampatindu kegeluhen kami, anak-anakndu Tuhan, gelah alu bage reh ngasupna kami guna ndalanken kerna KataNdu enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.